Milarte news clear tu te Nunhlui Night chibai vek ule tuntuma hian leiluak taka Rockstar lar tak te Nawmchen dan kan en hodona Rockstar te reng hi uchuak taka thil ti lama hian in anna an nei de oveka achan chu rock idol ho hian chu tiang nun chu ataka an chanwangani an thil ti ro pui takte chu legend thil ti tiangai ani tlat china Nawmchen na chu Nawmchen na satlu tukna in azui zela thil thale thalo po thiarsang thiam lovin an khosaboro chin hle ani chutiang fakawa Rockstar lo party na sate chu tu tenge anni I han thir hote ang kumsang ka zakwa somriat live khan British Rockstar Billy Idol chuan punk chungchang le khosak zia hi arun la tana alo chur chhuana lama punk nun hi alar wangin azaidan kalmang le punk ril ru chuan in me na riau anei bawk he punk ni na tak aron nei na chu asamti ko chaule ti warde midangte nui so mel riau putte kor thler a hak te hi ania punk no pang tak angin in thwama se Hranghlui Rockstar te angmain ache boro hle thung Led Zeppelin band le The Thawhtanni hotel room ansoi saklar takte angmain Billy Idol po hian Bangkok Thailand penthouse alwa chu ati chene hle a kumsang ka zakwa sumret pakwa khan lal in angmai ro pui chen na mun amang ho a karthum lai akhosa in achwa sandu lawani chumi hun chung zong chuan engtik lai po in zu le rui thei thil chitin reng le Milarte nen Nawmchen in hun amangani atop khoka chuan hotel nei tu te chuan chwa san turin anti topa mase achuak tu tlat silo lo thei lawa sipai ko angai ta a anni chuan ka mutna in an ka pa an zon chuak topa engkim ti fel ani me chuan Billy Idol chuan athil ti chat zong man bil chu adong ta a cheng vai bel chekhat le makta doi riat lai ani rock legend chauti atana oi omla uzok hial khopathil thleng te jinga Ozzy Osbourne hi soitel lo thei ani lawang voi khachu a concert tumin bawk ase taka record label tenen an meeting tumpo in a rui lutuk le lungni lo lutuk chuan parwa nunglai aluwa ase bokani kumsang ka zakwa somrat pali po khan monthly crew opening act aman tumin thilngai om takti in kholo takina khosa a monthly crew mimal chanchin je ana dadar ta soilan a hnuwa Netflix biopic a warle zwala an soidanin Ozzy le a band member te chu Lakeland Florida a hotel pool a an chenga cocaine an dila an hmutak selawa chuan Ozzy chuan straw ala a leya thu in fangmi rol wak tar lai chu a hnara a hi blue tani a farap thak tak em ti chuan che dan moi lo tak dangin azui le a Osbourne chuan adot le chuan a chung ti le me chi hauma a pool ko tanga chuan a chunga chumai chu du tok lovin leya chuan a thu a azun chu aliak zo le vekani mase atopa chuan heng hi Osbourne thilti lar tak te bel cha tu mai ani ahun lai kha chuan nuam ve takani mase thil thatak ani lem lo ti chu kan pom tlang ti in ama ngein a hnuwa asoi nge The Who benami Kate Moon hi rock drummer ro puiber te zingami ania hetiang hi ni ma se Moon hi rock and roll danga athil ti awanga shetlar zo kani ati thei ome hotel room soi sak hi Rockstar ten dan angemo ti mak mo angmai an nei ti chuak tu chu ama hi ania kumsang ka zakwa somruk pasari a Foylind Michigan na tor an chol tumin a kumsom ni pakhat na birthday aloma zana se cha chon kai me chuan nilengin zuwa in to a ma se bul atran chawani an khen na hotel lama an let le nu chuan The Who chuan birthday party an huai hota mun chuan eile in atile vaka chumi nu chuan ke korte taknial po halavin atan kwala chwata na takatlu in ahaza avela chu aso balani aru ema wangin aha siam that saktu dentist chuan ka hikna po amang lawani chuti lai mekin party chu in 12 wak na achanga The Who chuan until ti chat man bil cheng noi tam tak andongani mun hian hotel room te zok te ti chat hinwam ati hle a azin kwalna a adram te ati chat la vek chuan cherry bomb emo pok thei chi sang manga bathroom toilet ti chat hi achin dan pa ngai ani bok voi enge mozat tamdoi ina en kolani nuwa kumsang ka zakwa somsari pariat khan azungei atuma azu in chak na te are theina na puitu atan doctorin damdoya pek chu vandoi thak takina overdose kumsom thum patni mi chawni in aboral ta ani Led Zeppelin hian musician pali chawatangin rimoi ngainatute tak an pe chuak theya mi pathum te chaw hian instrument an mangani Jeps music ami ne theitu lian tak thom ring si ma se dikle moi thap mai si chu
John Bonzo Bonhama drum bawk hi ani classic immigrant song ti hla tele rock and roll ti te mang hian an ben hi achok nung hle thin ani rimoi khovela atui tluk zatin bonham chu zu in konga po atui fal hle a Kate mun le midang drum vo thiam tak tak te ang thovin bonham tan hian rock drummer ni a mani in control chu a har sa ve hle ani drum in control Punkhom na le party na mai ni lovin bonham kha zu in na satak mai mi ania kumsang ka zakwa somret September thatop lama Led Zeppelin chu an guitarist Jimmy Page ina hlazir turin an kal khoma an hla te enchin na an nei lai mek chuan bonham chuan vodka chu in trau maya no somli ve lai vodka chu a in tamaya atopa chuan a rui lutuk ni khoshelavin a om ta dera zu ina chia ne lutuk awang chuan ataksa chuan zu chu luak chwa atuma bonham chu a har thei si lawa aluak chuan a no hlungta ani kumsomvel chung chu Playboy Mansion hi party na hmun pui ani ringot maya Playboy muchuak tu Hugh Hefner chu Los Angeles ko thler zawlai taka chon chengin Nawmchen pui enge mozat an lenglu rengbok Milarte takte zana lokalin zu meichia le zaite in anin te Lemchina in hmuhnawm tak le poimo tak milar hawin tu mit meima veng lawa du to ka nuam an tol theina hmun le nuam zong zong du thu sama an hmu theina hmun ani ama ero chu legendary Dave Navarro Jane's Addiction band le Red Hot Chili Peppers sa guitarist ni bok chuan engkim lengmun he Playboy Mansion ngei po athil thengata na alutuk ma thil atongani kumsang ni palia he guitarist in le khabuati chwa Don't Try This at Home A Year in the Life of Dave Navarro chuan kumsang ka zakwa sumkwa pariat le sangka zakwa sumkwa pakwa a achet tat vel na le athil tonte aziak langa chule khabua chuan meiche chen khat ne na Playboy Mansion room ankal thu asoya meiche hau anin phel ro ala yin Navarro chu damdoya in chiu turin alo boy ve hle a sirin sathisen lo chuak mang chuan banga thil aziak ani Navarro chuan athil zia justify intima se chumuna tang chuan no chwa mai ba ka damchunga tana ben ani bokani chu shemna chu Navarro tan chuan ana hle a achan chu Playboy Mansion nom na lo chim to te chuan an ngai na in azuna an wai ne hle si a rock and roll nuna nom sip bol na thon thu reng reng hi hotel room an soi sak chat ai ma in a star te an ruile top ti thu hian ato fawani kumsang ka zakwa somret pali December ni ria ta thil thleng ero rock music chanchina lungchia thak berti zinga mi ni in hard rock band Motley Crue te tan chuan ni du omlo ber ani hialang Nawmchen na naran akal swalin thi na hial athengani Crue lead singer Vince Neil chuan beach house ni engemoza chu cholovin zu a into a December ni riat zantlai to taka chuan zulei bel turin zudorakal atuma heti lai hian a rui cheto hle ani Hanoi rock drummer Razzle chu apura kongkoyan tlan na hin a motor khal chu a control theilawa car dang asua anwain hliam antuara amipur Razzle kumsom ni palimi chu awan duai tabera damdo in an thlen pui ma in athimana nel chu zurui chunga motor a khalawangin anman bokani Motley Crue singer Vince Neil rui theithil than chu ani lain an bena achian 6 ero chu ayana sajok nuamti ani thungani kumsang zakwa somret pathuma 6 chuan akar khal chu che swal puyin adar aso na hle a doctorina cho na chok na damdoi amangchin mase chu chuan a rei nuwa a chok reng theilawa Motley Crue chanchin zia na dadarta 6 chuan ti hiana soya heroine in min 8 ani amasa in kadarna ti re turin anuwa kanuna natna ti re turin chu heroine omlawa theilo na natna ani ti in kumsang ka zakwa somret paruka chuan 6 sa heroine ti chu an ben chunga thuruk langreng ania an management team chuan rehab center anda luta chuta chang chuan in chong ni na tukvera azwang chwaka December ni somni pathum sangkazakwa somret pasari zana Franklin Hotel Plaza a anmutma in 6 le Guns N' Roses member Megadeth le Rat te chuan cocaine antia 6 chu damdoi zwar tupa in thi na thamin ajeksona ni e thi na thamani 6 chu ni khoshelawina oma achian te chuan ambulance an kawa athi to nia anrin nu minute ni velai nuwa chuan wanai thak takin alonung le ta ani kumsang ka zakwa somsari velai khan Rod Stewart chuan thil pahni in anglo tak mai anuna akhai khin angai chiangani pakhatna chuan a signature a otham riai le nal tak chu ani na anga nei reng adua chuti rualin a o in hlotin na apek chu engemo chen nuam tolnan man adu tel box chi ani
a zia chu engtin Rod Stewart hian zantin thei to pazain a zai chu a cocaine tlem a taksa a alak lu bok theyang ti hi ani ti dan pa ngai ti chuan a hnar hi blu angai dona chu chuan a hnar chung vel khoi chia in a shok a theng thuayanga a hnuwa a olar tak chu a chhengei don si a Rod chuan van nei thak takin kongdangin a thi sen zama cocaine lak lu dan angai to chuak lawa keima ngai po hian engtianga ngai to chuak thenge kani tun thlengin kala shi thiam theilo kadam chungin ka shengai lawang ti in a soi hialani Stewart chuan Rod di biography a azia danin damdoi dora changin shitlang damdoi kan leya capsule chu kan honga achunga damdoi chu cocaine in kan thla kani ti in ti chuan cocaine chu an no khata diktak chuan mitam takin damdoi chu an mang du lawang Master Stewart chuan taksa a zoimuangin har satna omlovina toiral atia adikani achan chu damdoi mum chu amonga a no lu wangani hard rocker zinga nuam tol na saber pol le minglang sar tak Kate Richards hi a drugs te na sat ngai to a aladam reng theya wang hian tunlai damdoi hi adong ne ber ni inalang damdoi rui du lu tuk wangin Rolling Stones guitarist hi voi ni vel chu athi chepa 70s chawa khan heroin atina sa ema chumi nu kum tampo ni lawa chuan damdoi chidang nen ti polin chu chuan ataksa a tur angina thoka ni khochilawin ka oma karil ru ero ahara mi tong ka she theivek athi anti a kathilo ti in ka in ngai to a ti in asoyani tuna chon Kate Richard hi athil ti a thak ber soi chat ahara ma se apa ruang wap anara a heblu hi thil a thak ber ani theyang kapa ka hi pani halralani a awa brod suma chemlen kha ka insum theilawani ti in Richard thian enemy ashilani nule pa wap heblu hlok na kan shelo mai theya Richard chuan ama a na atho dan mak tak ashe theitlatani min tingwayani athi They got me off. Guns N' Roses chanchina hian anjing alarber singer Axl Rose le lead guitarist Slash achungchang hi atamber ani ome mase anbula omvereng stage le rock and roll chanchina thil thalo thlengte lo trom tu chu Duff McKagan ani hebes zut tu hian a hlotlin na chu zule damdoi mangin alom thina vodka bur chan ve hini tin a in thina abang chu ada thamai thin McKagan chuan ni tin vodka in treu zel chu a hriselna atana thalo ti angai to chuaka waini na thaka ma se chu po chu a tha chuang lo kumsang ka zakwa somkwa pali chuan apum pui nun chu apuak ta a doctorin voi khat chau po I in le zeu chuan I thi ani mai ati hialani McKagan chuan the independent te ti hian ashila kanu chuan natna benvon ana iwanga taksa po che hlei theilavin trap chungin min ron mu a afa panau pangber tube tenen a mu khan kha khan min ti dang lam fekani chu chan chwa kamamo ti ka in shat na chu ani ti ina soi danina khabrui hlo an ngainatlu tuka wangin Steven Tyler le Joe Perry Aerosmith Benami te chu Toxic Twins te in an ming an wa sakhialani heming lem in me le thati anem het tu chu tu dang ni lavin Rockstar zinga Jackson abol at ne berte zinga me hi ania kumsang ka zakwa somko a Rolling Stone in an komna a Tyler chuan ti hiana soya Jerry Garcia chuan kamu thei zinga rui hautina sabereni minti hiala hei hian kan at ziale kan kholo zia chu ngaidan anei tir theyang cheu ti in Tyler chuan asoi zelna a ama le apiangin drugs anti na satlu tok wangin thil dang ti na turin tha le sung an nei vak lo thu asoya chu a in chirna pakhatani Tyler chuan 70s chawami patmei chiat na kaman thei tur zong zong ka chan tak te ka ngai to in poi kalati no reng mai rihlo kan ngai na zoka opiam ne na pol nga tane zui ti ina soi khati zong kha Rockstar uchuak taka hlimhlop bol chin tun tuma kan en hauta chuni se ato pera chuan ruihlo le numsit bol na hian hlimna tuan tling athen ngai lo ti hi he video clear tu te zong zong hian eche thar chewang u Milarte news hello subscribe ve nge la chanchin ngai nom le hmuhnawm tak tak tenen kanin mule don nia